ngày nay nhóm miền ở môi trường nội thống để vị thi nghi nghi khả năng ca riêng phía xa của rơi ở chế sở xế chế án nâng sạch bàn bà. Ở xung chung mịp xung bóng phá ôn tầng ọc ní xâm rập bê lệ nghị ní ta bóng phá ôn sốc xa bà chế tế hay tự tu tiên à bê lệ nghị hai đường đời bà. Xâm rập nhóm nơi khả nét cư nhóm bàn tự tu tiên à bê lệ nghị rùi rò hai bà. Hay có chliệt bê mật phơ video đâm bây chung bóng phá ôn sân đạp xâm rập bóng phá ôn đai miệng bóng nón trong riêng phía xa của rê សម្រាប់បងប្អូនដែលចង់មកបំរើការងារនៅក្នុងប្រទេសក្រេខ្ញុំឆ្លៀតពេលធ្វើវីដេអូខ្លីៗដើម្បីជូនបងប្អូនគាត់ជាកម្រិតទូចមួយសម្រាប់ជូនបងប្អូនដើម្បីឲ្យបងប្អូនយកទៅអនុវត្តឬក៏យកទៅឆ្នៃប្រឌិតបន្ថែមដើម្បីបំពេញទៅលើតម្រូវការរបស់បងប្អូនបាទអញ្ចឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំមានមួយចំណុចធំ វិធីងាយងាយក្នុងការរៀនភាសាកូរ៉េឲ្យចេះសរសេរចេះអាននិងស្ដាប់បាទបាទនៅក្នុងចំណុចនេះដែរខ្ញុំសូមបែងចែកជា3ចំណុចធំៗបាទចំណុចទី1ដើម្បីឲ្យការសិក្សាភាសាកូរ៉េឆាប់ចេះបងប្អូនត្រូវតែរៀនពីថ្នាក់ដំបូងទៅបាទហេតុអីបានខ្ញុំថាឲ្យបងប្អូនរៀនពីថ្នាក់ដំបូងពីព្រោះថ្នាក់ដំបូង គឺវាជាឋានៈដែលសំខាន់សម្រាប់ពីដំបូងដោយសារធម្មតាយើងម្នាក់ម្នាក់ត្រូវតែរៀនពីដំបូងដើម្បីឲ្យចេះស្រាក់ចេះជញ្ជិញជំនះដើម្បីយកទៅធ្វើយកទៅប្រកបជាមួយគ្នាយកទៅប្រកបជាមួយនឹងជញ្ជិញជំនះប្រកបជាមួយនឹងស្រាក់ចូលគ្នាទើបคลายទៅជាពាក្យមួយណាអញ្ចឹងហើយបងប្អូនត្រូវរៀនពីឋានៈដំបូងនោះគឺរៀនពីត្រង់ណាតែមុន អញ្ចឹងណាបងប្អូនត្រូវរៀនពីឋានៈស្រៈមុនស្រៈហ្នឹងបងប្អូនត្រូវរៀនពីស្រៈធម្មតាគឺអាយ៉ាមែនទេបងប្អូនឋានៈដំបូងបាទឋានៈដំបូងគឺបងប្អូនត្រូវរៀនពីអាយ៉ាហ្នឹងបន្ទាប់មកបងប្អូនត្រូវចូលទៅរៀនឋានៈជញ្ជិញអ្នកផងទៀតគឺខីយកទីគឺទីអ៊ីលហ្នឹង បងប្អូននៅពេលដែលបងប្អូនរៀនថ្នាក់ទាំងពីរខាងលើនេះចប់រួចរាល់ហើយយើងនឹងចាប់ផ្ដើមប្រកបស្រៈនិងជញ្ជិញជាអ្នកចូលគ្នាដើម្បីឲ្យคลายទៅជាពាក្យមួយណា ប្រសិនបើបងប្អូនអត់បានរៀនពីថ្នាក់ដំបូងទេ គ្រប់គ្នាគឺពិបាកនៅក្នុងការសិក្សាពិបាកនៅក្នុងការចាប់យកណាស់នៅក្នុងការរៀនដូចយើងរៀនភាសាខ្មែរយើងអញ្ចឹងពីថ្នាក់ដំបូងមែនទេពីថ្នាក់ទី1ថ្នាក់មត្តីថ្នាក់មត្តីចូលទៅលេងហ្នឹងទេថ្នាក់ទី1ត្រូវរៀនកខអឺស្រអស្រអាដូចគ្នាអាហ្នឹងគេថាមូលដ្ឋានគ្រឹះនៃភាសានីមួយៗបាទ ប្រសិនជាយើងអត់មានភាសាមានគ្រឹះនៅក្នុងការរៀនទេគឺយើងមិនអាចរៀនទៅដោយគ្មានមូលដ្ឋានគ្រឹះនោះទេដោយសារការសិក្សាគឺទាមទារឲ្យរៀនពីដំបូងរៀនពីទូចទៅធំមែនទេសូម្បីតែយើងធ្វើការងារក៏ដូចគ្នាដែរគឺយើងត្រូវធ្វើពីទូចទៅធំបាទ ដើម្បីឲ្យបងប្អូនធំបានលុះត្រាតែបងប្អូនចាប់ផ្ដើមពីទូចទូចមកដើម្បីឲ្យបងប្អូនចេះភាសាកូរ៉េបានច្រើនក៏បងប្អូនត្រូវតែរៀនពីពាក្យពីស្រៈមកដូចគ្នាណាបាទអញ្ចឹងហើយចំណុចទី 1 មានតែត្រឹមប៉ុណ្ណឹងឯងហើយចូលដល់ចំណុចទី 2 គឺការសរសេរណាការសរសេរ ការសរសេរដើម្បីឲ្យការសរសេររបស់បងប្អូនបងប្អូនត្រូវតែចេះអានជាមុនសិនទើបយើងសរសេរទៅមិនចេះខមុនដំបូងបងប្អូនត្រូវតែរៀនពាក្យ
riêng pi nó pi đại dương riêng pi sạn nó bồ máu thầm mà đá dương riêng há dương mình bột sạn hay nâng chung dây nẹ chỗ nghe mẹ nế ở vị trên thời dự pi chẳng dương chỗ tùm nạc ca tí pi cứ ca sạ xế mẹ nế tha cứ sạ xế pi ni mùi đôi chia nhầm bụi tiêu hoa mũi đôi chia kha đà mẹ nế khi giọt bột nâng à kha mẹ này khá đà nè chẳng hỏi nó bị đỡ bóng phôn ở bóng bia muối cho nó ở bóng bia muối bóng phôn trở tới chết thật xì nè bị đỡ bốn dương chết xạ mà hơi và tỏ máu dương chung dưới nè chung dưới nè hỏi dương bố bia chung dưới nè hay nâng xạ tới chia bia muối này chẳng chú đồng đồng lạc khá xạ xì cứ bóng phôn trở tới riêng bia ở bàn chán mình đi ta ăn bia nâng ở bàn chán bố ấy khăn ông mười thai bóng phôn bờ chơi riêng nơi khăn ông xả lá cứ kê riêng khăn ông mười thai buôn màu mẹ nế bật bì máu lưng nghịch bì màu chẳng ca riêng bật lưng nghịch bì màu ní vì thư ở bóng phôn miền bê liê nơi khăn ông ca riêng ở khuôn ai phóng hay nâng kê bằng hát bằng riêng dương phòng bà sân bà bông phá ôn mình chế án bông phá ôn có mình ai chế thật xê bán đài nế chẳng hai bông phá ôn tự tập xì dìm riêng án ở bàn trả ấn và tự mong bông phá ôn riêng thật xê nếu bây để bông phá ôn cho riêng bông phá ôn tự tập không án không thật xê ca thật xê nếu bây để bông phá ôn thật xê bán trả ấn nếu tê để bông phá ôn án bán trả ấn ca thật xê được bỏ bóng phá ôn cơ rì châm ràng tự đôi kinh nghiệm. Bà sân bỏ bóng phá ôn riêng mình ăn nập bê để bóng phá ôn tơ riêng côi ta sẽ đạp kê bằng riêng mau dương mình ban thật xê dương mình ban ăn được luôn ánh cứ dương rất tay mình chè từ tiệt dương ọt tí mức ọt chè thật xê hái tí bí ọt chè ăn từ tiệt chẳng hết chẳng trừ tay riêng tầng bí châm nội nâng ỏi bàn chộp kinh nghiệm án nâng sở xê nâng thư mất ai vừa tư chết luôn mùi vì bố ca án chanh bị chất mẹ nế ca án chanh bị chất chanh bị ả rõm mẹ nế hơi ca sở xê có vì tiện tồn khi chú mùi nâng ca án nâng chẳng hơi nếu bây giờ bóng phá ôn sở xê nế bóng phá ôn sở xê đặng nó không sử phâu thư mất sở xê ở bàn tràn đối thọ bịa mùi nhóm ưu tế hó ở bịa khá ra môn nâng bóng phá ôn riêng ta xê bịa nâng mùi nhé ở bàn mà rôi bịa đã bây ở stuart nó không ca sở xê tí bí chăm nó không ca an nó bây giờ bóng phá ôn an chăm không ca kết được bóng phá ôn đăng tha bịa nâng cua ta xê ở bây môn mày nế cua ta xê dàng mạch môn chẳng ca an xâm khánh ca sở xê có xâm khánh này sầm khăn tiếng pi mình men sầm khăn đai thế cứ sầm khăn tiếng pi sầm lạp cá án nâng cao sợi bà chẳng hay ở chấm nói ti pi mà nhí dương tư tự nhiên vượt hạt vi tự xê riêng rót ngày an riêng rót ngày bà pi ni mui bóng phôn tư tự nhiên tự xê riêng an đôi con khmer chứ nhé bọn con khmer như điên thạ đầm bốn đôi chỉ biết kha da u da ma ra ấy chứ cứ kỵ nẹt khú phía trán khi khi áo cho xe mà pịa ấy nè mà pịa nó kỵ áo cho xe bay tầm bò rồi gặp pi tầm bò chẳng thấy sai lang thiết kỵ áo cho xe pịa môi thiết pi tầm bò hoa tiện và thọ ma thiết ma da chứ sai lang kỵ áo cho xe pi tầm bò tiện chẳng thường mất ôi à ca tình tinh nhưng ôi chăm hơi ta xê nó ôi bia chăm thiệt thả ma ra nó ta xê dạng mệt bà ta xê dạng mệt ấy dạng mệt bà chân hai bọn phôn từ tại băng prai phía dìm ọt thầm mụt nó bị đỡ bọn phôn nhưng chưa thả bọn phôn thông hơi bọn phôn riêng phía xa muối riêng bị đầm bốn cứ ở bia bia bật chì xmọc xmá nha mình nên thật không chất dương xăm nhằm chở nó mà chẳng hơi
Sau mọi bóng bóng phụ dìm nơi khổng ca riêng. Ca án, ca sở xế trong bóng bóng trong phụ dìm. Nếu bây giờ bóng bóng phụ dìm căn tài chân. Ca sở xế, ca án là bóng bóng nâng, nâng lõ chạy chơi mình khàn. Vì bóng, ca án nâng ca sở xế vì miên tùm nhạc tâm nông khá nha. Cụp bêl, cụp bê lìa. Mình tha bóng bóng thua ấy đi. Bóng sân chơi bóng bóng. Tớ sẽ có bóng phá ôn tớ ta rôn nực thả bịa nâng của tớ sẽ ấy đại. Mẹ nế. Bà, chẳng hai bóng phá ôn tớ ta không bằng xoay dôl, không bằng sắc xa, không bằng tớ sẽ, không bằng an ở bàn tràn tớ tam bê vừa lia đại bóng phá ôn miền. Bê vừa lia đại bóng phá ôn miền. Chẳng bóng phá ôn thơ vía vực hát vía. Nếu bê đại bóng phá ôn vực hát vía chưa bà chám đối dương xâm liêng cơ bạch chẳng. Nếu bây để bóng phá ôn xâm liêng vì căn tài lọ, căn tài dũ, vì căn tài mụt. Ca an, ca riêng đôi khả nhiệm. Nếu bây để bóng phá ôn riêng căn tài tràn, bóng phá ôn nâng chê căn tài tràn, dùl căn tài tràn. Nè. Chân châm nơi tí bí xong mình chọn thầm nâng chô đó châm nơi tí bầy, ca sát đạm. Nế. Bà xanh chứ bóng phá ôn chê an, chê sà xê. Hai tay bóng phá ôn nâng mình chê sát đạm. Sẽ đạp mình bán vì bất chế bị bạc bị bố. Cảm bảo lõng. Khi đồng râu ở dương nâng chế sẽ đạp. Chế sẽ xế, chế ản. Tặng bây giờ nói nâng tự dương ách bảo lõng cho bạn. Bảo sân chứ bóng phá ôn chế chấm nói. Chế nâng không bây giờ nói nâng bóng phá ôn mình chế chấm nói mùi ná. Nụ bóng phá ôn nâng bị bạc nâng không ca bảo lõng phía xa nâng. Ủa, phía xa ní kì kì ai trừ. Kì đầm rơ ai dương chế bay nâng. Chế thờ xế, chế án, chế sạch đạp. Né. Chắc hơi nửa bì để bóng phá ôn sạch đạp. Ca an bàn. Chả án nửa bì để bóng phá ôn. Nú, bóng phá ôn có chế này dây đại. Né. Hát ấy bạc nhầm dây chứ. Nửa bì để bóng phá ôn chế sạch đạp. Kì này dây. Sẽ đạp bàn ở quay đầy kia này dưới. Nụ bóng phá ôn nâng chế này dưới khuôn ai lời xoay bảo vọt. Nâu ở quay đầy kia bàn này dưới bạp dưỡng. Dưỡng nâng miên tích nhất nâng khăn ông ca này dưới tạm kì. Đói mình chậm bạch phụ ấy chẳng thịt tì. Bị bố ấy, bị bố bị đầm bố máu dưỡng bán chế bị hơi mẹ nế. Bà dưỡng chế bị dưỡng chế ấy máu chẳng hơi chẳng. Nếu bây để dương chô mà đó chẳng nói tí bây như này cả sạch đạp ní. Dương còn tại sạch đạp kia này dây ưu tư hoa tha. Mình chỉ ưu tư hoa thế chạy sạch đáy. Nếu không sạch là riêng mùi mùi nếu bây để kì chạy sạch hư được kì lụa sạch hư ở dương kì nâng mình phụ hợp CD mùi. Nếu không nâng xin mẹp ở dương xin mẹp chạy sạch đạp. Né. Chạy sạch đạp hơi dương như một tiếng tam sạch hư. Mơ kì thả kì ăn đó khuya nà chẳng nói nà. Cái án là PA. Và sân chứ dương sẽ đạp bản bán. Cứ dương đơn tháo. Chị il khoa. Ây chân thầy. Chúng nói tì mùi. Chúng nói tì pi. Ây chân thầy. Chân hỏi. Bọn bọn trở tập sư dương. Sẽ đạp bài bán trả ơn. Tớ tạm. Ở quay để bọn bọn ai thử bàn. Vì bố dương đơn. Ca. Prang prang tông. Ca prang prang xâm liên. Nâng ca nỉ dây rồi bỏ. Nẹp xin. Chỉ vì sao nó cứ ca nỉ dây rồi bỏ chân chết kỳ. Né. Vì bố ca nỉ dây rồi bỏ chân chết kỳ. Phị trả ơn. Nó bị đại dương mà đo bà tế kế. Được gọi thua ca nỉ không bà tế kế. Phị trả ơn. Phị xa nỉ dây khó khăn nè. Né. Dương riêng nó giọt mai. Dương riêng. Ừ thoa thoa dương riêng nó giọt mai. Dương riêng bỏ mùi khai. Dương cực thắng dương sẽ đạp cái bán này. Mình kì chạy CD mà dương sẽ đạp bán này mình. Kì chạy CD kì chạy ấy mà dương sẽ đạp bán là thật kì nhảy bì ấy. Còn ta thiết bất. Sẽ cam mà phía bất nó không bởi tay ghê vinh. Cứ nhảy khóc nè. Phía xa. Phía xa nhảy tới. Mình đuôi chìa quay để dương riêng đi. Bà chẳng hãy sử dụng bảo vinh. Bà sân chứa bóng phá ôn chế tiếng bay chùm nói ni. Khi nhóm chưa chạy thả bóng phá ôn nâng bà lòng chọp tiếng bi đầm nạ cá.
chạy chưa mình khàn. Hai đây bạn nhom chưa chạy giang đi. Bị bua dương riêng tăng pi chấm nói chập đam rồi hôn mà đo chấm nói tị bay ní cứ càng sẽ đạp. Chân dương ban chạy cứ mau tăng ta pi đầm bùn tăng pi dương riêng sạ chôn chín nè và tọ mau dương riêng tờ si riêng bạc ca pi và tọ mau tiệt dương bạc ca pi miền đây thập dương vô ban chạy đăng thập pi ni prai tham mạch pi nu prai tham mạch hài dương chạy tờ si dương vô tha cua thơ dạng mạch cua tờ si dạng mạch ỏi lọ ỏi sạn dương đăng nè mà nè thông thông hài chẳng hỏi đó chấm nói tí bay cứ ca sát đáp bóng phôn của sát đáp ban dôl nửa quay để kê nỉ dây nửa khăn ông xí đi sát đáp toàn kê nỉ dây đó chấm nói na bóng phôn sát đáp ban nửa phê đợi bóng phôn sát đáp ban hát bà lòng mình chộp dù hát ấy bán dương bà lòng mình chộp nói chỉ mua là hát muối á nè nửa phê đợi dương chè dàng đi hơi dương dôl dàng đi hơi dương tử xí ban dàng đi hơi hát ấy dương bà lòng mình chọn dương cua su luôn dương á trăng nắng à và sân chỉ dương bà lòng mình chọn với nè và sân chỉ dương bà lòng mình chọn miền đây thay dương ở ban riêng đi gì mà mặt chơi vinh thay dương ở ban sắc xa thì dương vô pê sắc xa còn đấy chỉ pê với lia cầm đo thì rồi có màu riêng nướng ao thì cái tham màu riêng đá nè và chẳng là riêng đòi mình vô chất tục đã nâng viên nâng bà lòng mình chọp ấy mà vì bố ấy khá nhóm chưa chạy bà em ní đời xa tại khá nhóm có miên bọc bì sao nó khá nông ca riêng đôi khá nì nó bị để dương bắt đọc ở rộng từ lưu ca sắc xa đó bỏ dương dương phí diếm dương vật hạt nữa ý xong bây tờ ca sắc đáp ca nỉ dây y ca sắc xì ca an nếu bây để dương sắp ban căn để tránh dương ai chùm nu ca an bàn nè còn tai kích mình phốt âm pi ca an nô tì bà sân chỉ dương mình an nếu bây để kia đã so mau dương mà ao dương nếu bây bà lón dương ảnh an của dương ảnh đăng thả ta bọt nó kìm gì bị ấy đài nè hai ca sở si bà dương mình che sở si ưu thơ ta kì ao bùng pinh chân lọ mà dương ớt tờ xí ớt chê tờ xí dương mạch nhân đơn thà tờ xí ấy tì mua dương trơ chê án bởi tổ máu dương chê tờ xí nè đo đậm lạc ca tí bầy nó phê để bọn phụ bà lón nè nó không phê bà lón bà lón vì nhiên xa thua tè phía xa của rê nè chùm nói tí bầy cứ kì chạc xí đi ở dương sạch đạp nè nè à cu cầu lòng mặc mạo nước bị ao chơi rơi chầm lại ở bên địa dương sẽ đáp khi chặt xì đi bán dương đăng chầm lại vậy bố cái chai nước không nông xì đi nọ hồi hái cái ao dương cu vùng cu không nông ngàn cầu lòng vùng nè đào về à và sau này bom phun sẽ đáp bán bom phun đào tới cầu lòng chộp mà rồi phía rồi nè chẳng hay bạn khi nhóm vậy chỉ trong khói thả nhóm sừng khum là bây giờ bọn bổn che tầng bay chấm nổi nè bà chỉ trong khói này video này xôm ai bọn bổn đã cho mọi thay thay bọn bổn chui cho like cho share nâng cho subscribe rồi cho nhà được còn đắng làm bây giờ tôi bán nơi video thay và thân cho bọn bổn miên chấm ngón bọn bổn ai đặt comment ở khăn video nhóm bạn miền p tầm nếp nhóm nâng chai top chun bóng phôn tờ tam xâm nua bỏ bóng phôn bà ốc quân xâm rạp lý nghĩ ní chun bò ai kinh lùa sẽ bận lò tại ngọc nìa sọc xa bài tại ngọc nìa bạn.